Tekulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana zochitika dziko lathu lino la Malawi. Chomwe tikakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani. So pano ndupita kubwera kuno madzajiya kuti ati ndifuna ndike imene Malawi Congress Party kumwanza. I will not do that because by then MCP idzakhalera afa kubwanza kulibeko and singaka mapite kumwanza neyo makayimira chipani chakufaya achibwendo amafuna anthu awo amayika mashado zibwenzi. I will happily say that and I can't withdraw and I will not apologize on this. The issue here is ine sindikuyang'ana ati Mwanza West. Kumwanza West ndi kwathu. Nthawi yadzakwana I will save. Not only ndikoza dzapa ka saver ka independent ndikoza dzapa nga save oloka wachipani chanji sikuti ndinokakamizika kukhala Congress. Sindinokakamizika ndili ndi ufulu. The issue here sindingapye mtima kwambiri fanya kuti anandipanga chipongwe kujeni komanso even mwina ndikadakhala ineyo mwina sizikadatheka chifukwa support imene walandira mwana ija ine sakadandipatsa. Zinachita bwino kuti ayika kamwanako ndiye tione kuti kamwanako kapanga manage bwanji chipani ngati chita akhaleko chipani kubwanzako chifukwa ife tasira sikuti ifenso tidzipanga za Congress kubwanza momaka ineyo I will not. I have to be very frank here. Ngati ndukayima 2030 ndukayima independent diso sikuti nkamenso za chipani. That one I have to be very clear. And simudzandonanso pano ndupita kubwera kuno madzajiya kuti ati ndifuna ndike imene Malawi Congress Party kumwanza. I will not do that because by then MCP idzakhalera afa kubwanza kulibeko and singaka mapite kumwanza neyo makayimira chipani chakufaya. Izi zitikhoza mango muda chimwendo koma zolakwira zambiri zinalipo. Okay, can you imagine Prince amasunga atsikana oti nesi naoneko kuchipani atabwera mutaki na Twesa mutaki na Lilian inatsika na magasindu kwa zana chokera kuti Twesa kumakwera ndege ya President Jetija kuchoka panopo all the way mpaka kumakafika ku Nigeria pamene mulibe mu SPC mulibe mu Minister of Foreign Affairs koma Twesa malake ndikumapezeka. Twesa atu anabwera ndi Prince Kapunda Gaga achimwendo ndamema panga zokwera ndege ya President achimwendo ndamapititsa akina Lilian ku State House amangocha anabwera ndi achimwendo ku State House achimwendo ndamamagwitsa feteleza achimwendo ndamamagwitsa mafuta agalimoto achimwendo ndamamagwitsa sugar Malawi muno achimwendo ndamagwitsa cement. Ndipo ndikuwuzani kuti achinyamata tikanangopeza njira kuti bwana autiyankhule ku MCP office timve kuti maganizo a president ndi otani ena afeso moyo wathu kadali wowawa ndichifukwa zina even mukamayankhula sindimayankha ndimangokhala chete chimene ndinayankha kwa ine nchopapita munthu ku SB kumakanena kuti SPC alemba ntchito ana achipani ndoti muruma kwa magwira kapena wajamanyi chifukwa achipani onda asibala kwa iwe ndokane ndinaso ku SB so kazo ndine atukwana ndifasi ndingasekedeni koma nkhani ngati achimunana anakwitsa tiye ntinene koma ndimakana zomati tikaphwanyira nyumba ayi tikakumana nawo ti apha amene angapange chipongwe ndi munthu ina simungadziwe mudzapeso ndi nomwe kodi lero limwe wathu wa koma tikafika chaka cha Mawa zakukumbukira bwino wa achimwendo tsiwina lake kuti achimwendo kuti koma akakhapo achimwendo isakadapanga akadakhapo achimwendo isakadarani ngati bemukumbukira zankaka apa group yake ndomwe munawanyoza rankaka agwe ku convention munagwetsa huru anagwa pano mukurankaka ndabulo chimene mafuna chinyamata simumachidziwa ora achimwendo omwe wawa mudzafuna ena nuti muli mmagalimoto mmanyumba mukudzera kwa achimwendo ena muli mmanyumba ari kudzera kwa achimwendo tedzinani chilungamo ena muli panchito ine mwina amene ndili watsoka ine ndekha koma ena muli zinchito ifo cha achimwendo tedzinani chilungamo koma osati mudzingu ange ndinazoti mudzingu ari kwanazo ayi ndidone zibe zoti mudzingu ari kwanazo haya achimwendo ajandama yachisale achimwendo anakakuma ndipita mthalika ayi gorani ene anthu inu kodi kusova kwa matelo zalakwika achimwendo andipola kwitsa kwake